Oke, coba kita kopikan ini ke sini. Nanti ini jadi PR ya. Dicoba kalian di rumah. Kemudian nanti dikumpulkan. Oke. Nah, ini ada ini ya, kepalanya VGA, kabel VGA ya. Nah, coba kita lihat dulu, dianalisa dulu nih pandangan depannya ya. Oke, bentuknya kan berarti ini ya yang paling utamanya ini set sketsanya begitu. Oke. Coba kita buat dulu berarti yang ininya. Oke. Nah, coba kita buat dulu sketsanya. Nah, kalau kita lihat ini kan berarti pandangan utamanya bukan dari depan ya, bukan dari sini tapi dari atas. Maka kita pilih sketch begitu ya, dari top. Kemudian kita buat sketsa. Nah, ini kan simetri. Kita buat dia buat garis bantu nih. Ini untuk garis sumbu simetrinya. Itu sudah, baru kita kemudian lakukan bikin sketsa. Ini sengaja saya tidak proporsionalkan dulu. Begini. Ya. Kemudian dulu dong. Ini kesini dulu ya. Kesini. Ini ke bawah. Kemudian ke samping. Gitu. Ini naikkan dulu ya, biar proporsional ya. Kita sejajarkan saja dengan ini. Nah, tambah relasi begitu ya, biar dia koinsiden gitu. Nah, tambahin koinsiden. Oke. Begitu, ini saya potong dulu. Kemudian ini berapa lebarnya? 35. Terus totalnya berapa ini? 56. Jadi ke sini. 56 gitu ya. Kemudian total dari sini ke sini itu 35 gitu. Oh, ini kurang panjang berarti. Ini karena garis sumbu dia masih bisa ditarik aja gitu. Ini saya temukan ke sini. Kemudian lebar ini berapa nih? Ada keterangannya nggak? Nah, ini lebarnya 34 ya, bagian belakang. Oh, salah dong saya berarti bikinnya. Yang ini 34. Nah, yang ini saya pencet shift di sini ya. Dimensi ini pencet shift, terus drag mouse-nya ke sebelah kiri, nanti dia akan panjang seperti ini, 50. Oke, sudah. Kemudian lebar ini berapa? Nah, ini patokannya dari depannya. Dari sini ke sini 3. Ini lebarnya 3, begitu. Kemudian, oh ini ada begitu ya sketsanya. Ada 23. Berarti yang ini belum miring ya. Yang ini kita sejajarkan dulu begini. Jarak dari sini ke sini tadi 23 begitu. Nah, ini kenapa bisa begini? Ini karena kita belum kasih horizontal. Nah, sudah 23, kemudian baru miring ke sana ya.
yang ini karena sudah ada horizontal jadi dia nggak bisa. Kita hapus dulu nih yang ini, kita delete supaya dia bisa miring seperti ini. Ini jaraknya 11. Oke. Oh, yang ini kurang lagi nih. Ini harusnya begini. Ini kita potong. Dan ini kita pertemukan jodohnya. Nah, begitu sudah jarak ini 11. Geser ke sini. Jaraknya 11 begitu ya. Kemudian jarak dari sini ini berarti berapa? 35 dikurangin 8 atau 3 tambah 11 tambah 10 tambah 8. Ini ke sini sama dengan 3 ditambah 10 ditambah 11 ditambah 8. Nah, itu ya. Kemudian jarak dari sini ke sini itu adalah 14. Ini ke sini 14. Itu jarak dari sini ke sini 10. Ya. Nah, ini sudah hitam semua nih. Berarti sketsanya sudah betul. Kemudian kita lakukan mirror ya. Sketsa ini kita pilih. Kemudian kita lakukan mirror di sini ya, mirror sketch, mirror begitu. Kemudian kita pilih bidang mirrornya mana, yaitu garis sumbu yang ini, yang oranye. Klik begitu. Oke. Nah, sudah jadi seperti ini. Kalau ada warna tanda yang lebih gelap, abu-abu yang lebih gelap, ini tandanya bahwa sketsanya sudah oke. Tinggal kita extrude setebal berapa nih. Oh, kita lihat di gambar sini. Oke, dikasih tebal 15. Sudah, kita kasih tebal extrude 15. Gitu. Oke. Nah, jadi seperti ini ya. Nah, ini adalah bentuk dasarnya. Nah, kemudian kita mau buat yang mana? Oh, Pak, ini dia ada fillet. Nah, ini fillet. Oh ya, saya belum ngajarin yang fillet juga ya. Nih, fillet. Di sini bentuknya nggak tajam ya. Kalau yang saya buat kan masih tajam tuh. Coba kita lihat filletnya fillet berapa nih. Ada keterangannya nggak di sini? Filletnya fillet berapa? Coba kita cari. Kalau ada yang nemu, ini nggak ada ya. Yang bisa bantu saya ini filletnya fillet berapa? Oke, nggak ada. Kalau nggak ada, kita anggap saja ya. Nah, menu fillet itu di sini ada nih. Fillet ya. Jadi kalau kita tahu fillet itu apa sih, nanti di fillet itu apa sih Pak, gitu kan. Nah, di sini ditahan aja di sini, mouse-nya disimpan di sini. Nanti ada kursornya, ada muncul tuh. Fillet create a rounded internal or external face ya. Jadi bikin radius gitu ya. Nah, ini kemudian kita pilih sisi mana yang ini yang mau kita fillet gitu ya. Nah, ini kalau 10 kegedean. Kalau 5 kegedean juga nggak? Oh ya, kegedean juga 2 ya. Anggaplah dia punya 2. Nah, kita pilih yang ini, kemudian yang ini, kemudian yang ini. Nih, setiap yang kita pilih itu muncul di sebelah kiri sini nih. Ya. Nah, gitu. Kemudian ada lagi nggak?
yang harus kita fillet. Oh, bagian belakang juga, Pak. Oh, atas mah enggak ya? Atas enggak. Ke belakang sini, ya. Sini. Ingat ya, yang dipilihnya sudutnya ya, bukan face-nya. Nih, ada oren-oren, itu menunjukkan daerah yang kita pilih. Kita pilihnya yang ini. Nah, terus yang ini. Ini. Misal saya mau apa yang ini enggak, saya enggak jadi. Yang ini kita tinggal delete saja gini. Nah, delete-nya di bar sebelah sini. Kolom sini ya. Fillet. Oke. Sudah. Kalau sudah, klik kanan. Oke. Nah, oke, sudah. Nah, kemudian ini bentuk dasarnya. Kemudian saya mau buat tambahan lagi ya. Daerah mana nih? Nah, ini kan kalau kita lihat teman-teman semua di sini, ini ya, pandangannya lebih dari satu pandangan. Gitu. Dan ini nyimpennya sembarangan nih, nggak sesuai dengan aturan GTM. Yang sini, oh ini di sini ada pandangan khusus, dia nyimpennya jadi di sini. Oke, sudah betul. Oke. Nah, selanjutnya kita buat ya. Nah, yang ini pandangan ini itu sebenarnya nggak perlu nih, karena nggak ada dikasih dimensi. Jadi kalau ini dihilangkan pun tidak ada masalah gitu. Nah, sekarang kita bikin ini ya nih, bikin si ekstrudannya ya. Bagian depan dulu kalau gitu. Oke, bentuknya seperti ini ya, trapesium. Dengan lebar berapa ini? 19,5 dengan tingginya 8. Oke, kita pilih berarti bidangnya di sini. Kemudian kita sketch gitu. Oke, kemudian kita pilih di sini ada cari yang trapesium ada nggak ya? Saya agak-agak lupa juga nih. Trapesium. Oh, ternyata nggak ada. Maka kita bikin saja manual begitu. Ini begini, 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 begini. Ya, bentuk dasarnya kan begitu. Kemudian kita biasa ini kita ketengahkan dulu ya. Nah, ini klik sama di sini, pencet shift gitu ya. Nah, kemudian kita pilih dia supaya dia sejajar, kan berarti dia vertikal ya. Pilih yang sini vertikal, tung. Nah, maka nanti kalau saya ubah ini ke kanan ke kiri, dia akan sama nih. Tuh. Simetris gitu. Kemudian 19,5 dan 8. Berarti yang ini panjangnya 19,5 dikali 2. Oke. Nah, yang ini juga belum, Pak. Yang ini kenapa nggak simetris? Oke, sekarang kalau kita mau buat simetris, yang ini, yang atas juga sama. Kita klik yang titik tengahnya nih, sama yang ini, pencet shift, kita koinsidenkan lagi, vertikalkan lagi. Nah, kalau sudah sejajar begini, yang atas pun nanti akan ikut sama. Oke, kemudian ini kita kasih dimensi 8 begitu. Oke. Nah, sudah begini. Pak, ini masih bisa bergerak. Ada dimensi yang kurang, berarti warnanya masih belum belum hitam ya. Oh, ini sudutnya berapa nih? Ini dia punya kemiringan 75 derajat. Yang ini sama yang ini kita kasih dimensi 75. Nah, gitu ya. Sama satu lagi pasti ada yang kurang juga nih. Dari jarak dari sini ke sini nih berapa? Ini belum ada. Ya. Nah, kalau kita lihat dari sini, dia posisinya ada di tengah-tengah ya. Jadi kita tinggal tambahkan lagi, berarti
yang ini, titik yang ini, gitu, dengan shift pencet dengan yang ini, gitu ya. Itu sejajar berarti dia horizontal. Tambahkan relasi. Nah, maka sudah jadi. Sketsanya sudah hitam dan sketsanya sudah tertutup lebih gelap. Tinggal kita kasih ketebalan berapa ini. Ini ketebalannya 6. Maka kita klik kanan, di sini extrude ya, tambah daging, kita pilih 6. Oke. Nah, ini fillet ya. Kalau saya mau sekalian ya, ini tinggal saya drag ke bawah. Kemudian saya lakukan edit. Jadi yang ini kita bisa langsung tambahkan fillet, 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 itu fillet. Klik kanan, oke. Nah, jadi niat cuma satu. Oke. Tinggal kemudian bagian belakang nih. Bagian belakangnya seperti ini ya. Bagian belakang seperti ini. Sama berarti kita pilih yang bagian belakang sini. Nah, ini supaya filletnya belakangan aja lah ya. Nanti radius begitu. Ini saya sketch lagi. Lakukan seperti ini. Buat lagi seperti tadi ya. Ini begini, ini begini, ini begini, ini begini, ini begini. Nah, kan ini masih miring ya, nggak sama kanan kirinya. Ini saya pilih ini, tengah-tengahnya, ini sekalian, dan yang ini. Itu kita vertikalkan, posisinya pas di tengah-tengah. Kemudian yang ini, dan nah, yang ini nggak bisa kita pilih nih. Betul ya? Yang ini nggak bisa kita pilih. Maka kita harus membutuhkan garis bantu. Maka kita menggunakan ini. Convert Entities. Ini supaya di sini klik kanan. Nah, maka di sini nanti sini ada garis bantu dan di sini kita ubah jadi construction. Jadi garis putus-putus. Nah, maka sekarang dia sudah punya garis. Saya pilih ini di sini. Kemudian ini di sini. Dua poin ya. Kemudian satu lagi yang ini. Nah, kemudian kita tambahkan horizontal. Oke, maka dia sudah dipastikan di tengah-tengah. Oke, kemudian ininya dia punya 9. Jarak ini 9. Oke, kemudian sudut ini 75. 75 begitu. Kemudian jarak ini 18 ya, berarti 9. 18. Oke, begitu. Sudah hitam juga, berarti sketsa kita sudah betul. Kemudian kita extrude begitu ya. Extrude, kemudian ketebalannya berapa? 6. Oke. Sudah. Nah, sekarang tinggal menambahkan radius. Tambahkan tadi yang ini ya. 1, 2, 3, 4. Klik kanan. Oke. Sudah. Gitu. Kemudian kita buat yang bagian lingkaran ini ya. Oke, sekarang kita lihat posisinya. Dia ada di tengah-tengah sini ya. Nah, ini kalau kita lihat dari atas begini, lingkaran, oke, jaraknya 5. Kemudian kita lihat yang ini dulu ya.
Nah, ini dia sampai, kalau kita lihat dari atas, dari sini sampai sini ya. Itu ada diameter 8. Oke. Nah, sekarang kita buat di sini. Ini kita pilih karena mulainya dari sini ya. Lingkaran yang ini nih. Sorry. Sekarang kita mau yang ini nih. Buat yang ini. Lingkarannya itu mulainya dari bidang sini. Diameternya 8. Oke. Sama kanan kiri ya. Maka kita, nah hari ini jadi kita akan belajar lagi satu lagi selain fillet, chamfer ya. Kemudian nanti kita akan belajar namanya mirror. Oke, mirror pattern. Oke, kita buat dulu sketsanya di sini. Gitu. Kemudian ini di tengah kita buat garis bantu ya, biar mudah. Ini kemudian kita buat konstruksi ya, dari garis putus-putus. Gitu. Kemudian kita buat lingkaran. Gitu, lingkaran yang ini dia menyentuh sini ya. Kasih pilih dua nih, lingkarannya sama garis ujungnya, kemudian kita kasih relasi tangan. Tangent. Tangan. Tangent. Nah, kemudian kita masukkan diameter 8. Gitu. Oke. Kemudian mintanya tembus berapa nih? Sampai ke sini ya, dari sini ke sini. Nah, sekarang kita akan belajar namanya extrude. Nah, kalau kita mau arahnya dibalik, maka kita flip begini. Kemudian saya ingin sampai titik mana nih? Nah, misalkan sini ya. Saya pilih up to vertex. Nah, kemudian pilih di sini ya. Maka dia akan jadinya cuma sampai sini. Coba begitu. Sama seperti ini pandangan atasnya. Gitu ya. Cuman sampai sini. Oke. Nah, karena yang sisi sebelah kiri itu nanti adalah mirrorannya ya. Nanti kita buat sekalian aja ya, sekalian di mirror. Nah, ini sudah, kemudian satu lagi lubangnya ya. Lubangnya diameter berapa nih? Diameter 4. Nih, diameter 4. Kita buat lagi di sini. Atau bisa tadi ya, ini sekalian. Sketsanya kita ubah lagi. Begini. Nah, tambahin satu lagi lingkaran di dalam. Nah, ini kita ganti jadi 4. Oke. Nah, maka nanti dia tembus. Nah, Pak, kalau yang ini kenapa nggak tembus? Gitu ya kan, pertanyaan gitu. Nah, kita lakukan gitu. Tambahin satu lagi, sorry. Nah, kita tambahin arah satu lagi. Nah, tapi kalau ini dia nanti jadi dua-duanya. Oke, berarti ini nggak bisa kita pakai cara yang ini, sketsanya. Ini dihapus dulu. Lubang yang dalam ini kita hapus dulu. Oke, jadi harus satu-satu. Nah, baru kemudian sekarang kita bikin lubangnya ya, diulangin lagi tadi ternyata nggak bisa pakai cara gitu. Dan kita gunakan ini, extrude. Oke, extrude cut ya. Kita buat di sini sama seperti itu. Nah, ini kita bisa tambah relasi dengan hubungannya dengan ini. Kita kalau dekatkan sini nanti dia akan muncul lingkaran. Ini. Baru kelihatan. Nah,
ini kalau saya dekatkan sini, nah, nanti dia akan mudah seperti ini ya. Ini kita kasih tinggal 4. Itu tampilannya kita balikan lagi. Itu kemudian kita lakukan extrude. Karena lubangnya selalu tembus, maka kita pilih tupal aja. Sudah, ini satu sudah. Kemudian berikutnya adalah lubang yang ada di sini ya. Nah, karena dia menonjol dari sini, maka kita gambarnya dari zoom sini aja ya. Bikin bidangnya di sini, pilihnya sketch begitu. Kemudian kita buat lingkaran lagi. Diameternya kayaknya sama nggak ya? Oke, sebentar, ini nggak ada keterangan untuk yang diameter sini. Nah, ini diameternya berapa? Kita anggap sama aja ya, 8 ya. Ini sama ini kita anggap sama 8. Coba kita buat. Oh, sorry. Kita buatnya yang lingkaran kecilnya dulu. Yang diameter berapa itu? Ini lubang ini diameternya 5. Ya, diameternya 5. Kasih diameter 5 begitu. Kemudian ini di sini pas di tengah-tengah juga. Nanti kita buat garis buntu gitu. Ini kasih sudah begini. Nah, ini sudah seperti ini, sudah betul. Maka ya, yang ini kita sentuhkan ke garis yang sini itu dengan enggak, dari sini ke sini jaraknya 4. Dari sini ke sini jaraknya 4 gitu ya. Sudah hitam juga, maka kita extrude. Nah, arahnya kebalik, kita flip saja, up to next. Nah, sekarang kita akan belajar up to next. Up to next itu berarti sampai ketemu dengan fitur berikutnya. Kalau saya ganti dengan menggunakan up to surface, saya bisa pilih sampai sini gitu. Surface-nya yang mana? Atau saya juga bisa menggunakan up to surface untuk sampai sini gitu. Jadi bidang mana, permukaan mana, nah, kan begitu ya. Nah, kemudian kita akan buat yang berikutnya, yaitu lingkaran belakangnya sini. Nah, yang ini itu diameternya nggak ada keterangan di sini. Diameter berapa? Oke, anggaplah kalau ini selisihnya 2 kalinya ya. Berarti diameter 7, mungkin sekitar diameter 7 atau 8. Nanti coba kita lihat mana yang lebih mendekati. Karena dimensinya kurang. Oke. Kita mulainya berarti dari bidang yang sini ya. Sketsa lagi, kemudian kita buat delapan sobat. Oke, sepertinya 8 mendekati sih. Begini. Nah, sekarang kita tinggal extrude. Arahnya kemana? Ke belakang ya. Sejauh berapa? Nah, ini jarak dari sini ke sini 5.
Oke, berarti kita mau dia offset from surface sejauh dari sini ya, 5. Oke, sorry, lain saja. Nah, tadi ini tuh tebalnya berapa? Coba kita ukur ya. Tebal. Nah, di sini ada di evaluate, kita ukur. Measure jarak dari sini berapa nih? Itu tebalnya 3. Berarti kita tambahkan saja. Berarti 5 ditambah 3. Begitu. Jadi, nah terakhir kita buat lubang. Apakah ada lubang? Oh, nggak ada lubang. Nggak ada lubang. Oke, begitu. Ini sudah jadi nih. Sebelah. Tinggal kita mirror. Nah, kita pilih fitur yang mau kita mirror yang mana. Dari sini sampai sini ya. Maka kita pilih ini ya. Kemudian kita pilih di pattern, sini ada mirror. Pilih bidangnya. Bidangnya kita pilih, cari di sini yang right ya. Tuh. Sini oke. Kemudian kita pilih oke. Jadi selesai seperti ini. Kemudian terakhir kita beri dia warna. Warnanya mintanya biru ya. Oke, kita pilih di sini. Pilih ya. Nah, dia akan mau warna apa nih? Ya, misalkan dia plastik ya. Oke, kita kasih warna dulu ya. Ini di sini ada warna biru. Oke. Kemudian kita pilih misalkan materialnya mau plastik gitu ya. Plastik apa? Misalkan pilih. Oke. Nah, terus di sini kita bisa menambahkan materialnya ya. Kita pilih misalkan materialnya dia plastik. Coba di sini ada plastik. Ini steel semua. Nah, ini plastik ya. Coba steel. Nah, ini ada plastik. Kita pilih misalkan materialnya PE gitu ya. Apply. Oke. Maka sudah jadi material ini. Nah, cuman colornya kita ganti tadi ya. Nah, ini tadi kita ganti warnanya, ubah, kita ganti sama jadi warna biru. Nah, tadi nah,